Diolch yn fawr, Wyn, a'r hogia hefyd. A diolch i chi am ffonio i gael gair efo'r gwestai sydd yn ei chanol hi. Yr actores sy'n profi os di'r bocs yn fychan, mae'r anreg yn un gwerthfawr. Mari Gwilym. Croeso ti, Mari. Croeso cynnes. Wan ta, cwestiwn cyntaf dwi'n siarad. Gai jyst wneud un peth cyn i chdi ddechrau'n holi fi, lle. Dwi jyst eisiau rhoi cyfarchion i Will Butch. Mae Will Butch wedi dweud bod ei gig o'n ardderchog, a dwi wedi gaddo es tro byd dweud bod o gig o dda chi, Pala Street Cynarfon. A mae Morris gwallt dda iawn, fynd Morris wedi wneud yng ngwallt di, elwch. Ia, a dwi eisiau dweud helo wrth Ifan a Gethin. Helo Ifan a Gethin. Na bo, dwi wedi gorfod nhw. Da iawn. Dwi'n arall yn y glawr mae'n neud rhyw hosbas. Dwi'n efo rhyw fusnas bach. Na, na chi'n iawn ta. Mari, croeso cynnes ato ni. Diolch yn fawr iawn. Pan gawsoch chi'r gwahoddiad mae i fod yn ei chanol hi, o gynnach chi ddim amheuaeth, oeddech chi eisiau mynd i'r becws pam lle? O'n i wedi bod ar ddiet, ac o'n i'n meddwl sy'n y jans rei dda fan os o'n i'n cael cream cake, so bydda fynd. A dyna pam es i'r becws. Reit, wel, dewch ni fynd i fyny i'r gogledd i becws Beuno yn Bontnewydd ger Carnarfon i weld Mari Gwilym, ella yn bita rhyw deisan y ddwy, ond yn sicr, hi heno sydd reit yn ei chanol hi. Da chi di nalu do. Ylwch be maen nhw wedi rhoi i mi. Cream cake. A fi'n ar ddiet. Wel, ta dwi ddim yn mynd i fita, iawn? Dwi am mynd i mewn i fan hyn i ennill yn hama. Cael y ger i gyd gyda nhw. Mae'n meddwl bod eisiau o'n corn yma. Esgo, mae'n ta bwysa sydd yn hwn? 70 pwys, ie? 70 pwys o bwyr i fyrra i chi godi o bod y ddim. Iawn. Iawn, tyna ni dynnu llunyn mae ffwrdd. Fel mae doch chi, ia? Na chi, tynnu y llunyn gwyn, ie? Iawn, na fi hyd o. Na ni, ie. I gael? Do, tad, ma bo. A mi watchad gondo fynd i mewn i'r blawd. Neu fi rhywun yn bita llunyn yn ei gacan neu beth nag. Iawn, rhoi a lawr. Iawn, na ni dywallt yn iawn. Ti'n ferod? Dwi'n ei, Wel, mae'n drwm a nawn di. Con drwm. Dwi'n ni'n mynd sydd ydych chi'n neud hyn. Igon i fagu muscles. Gwneud y bara arferol wan. Di rhoi nhw'n y tynnu a bob dim. A rwan dwi'n mynd i gael gwneud rhywbeth tra gwahanol. Dwi'n mynd i gael plethu torth. Iawn. Gai gyflawan ta? Na chi, iawn. Iawn. Tair pelan. Iawn. Eisiau gwneud un y sausage. Margo, yn dy llai di? Be ma chi rhaid? Yn irach. Un. O, fe ddim gael o'i aros yn hirach i chi. Beth rhyfedd ni. Chi mi fo. Ni tro fel la. Iawn. Yn dwy tair. O'r croesi'n y canol y fath. O. Droi a dwrsol. O, dwi wedi colli'r pen. Beth fel la? Fel la, dda? O, hec. Wedi bwyso fel awr o'n modd a efo ar y draw i fama. Iawn ta. Dwi'n dod mae'n dod allan yn iawn chi. Ta waed, dan ni rhoi cyfla ni. Sy'n ben draw, ia? Ia, eich i ben draw, ie. Dyna, idw. Sgwydwch yn ffwrdd. O, fi dan sgwyddo ffwrdd, dan cyrraedd yna, da. So well i chi wneud. Wel, na fo, gobeithio fi hein yn iawn yn popty yma. Rhe fara bach ma di blethu. O, reit, ychydig waid yna. Yndi, ma nhw. Os da chi'n dweud, rwy'n ychydig fai, fo beth. Iawn, dyn nhw mewn? Yn fewn, man. O, na fo, dwi wedi cael y twll na'n iawn beth bynnag. O, mae Mr Roberts di ymddiriad yna i wneud hyn ar fy mhen fy hun. O, na, fe da'n neud nawr. O, Dyna ie, ti ddim dyr hemp ar ôl mi bita'r o'r jam yma. Well fi wneud beth arall, dwi'n meddwl. Griem i fi
fi'n hyn, bydwch a dweud oedd neb gwaith. Hyfryd iawn ar ferau iawn. Dwi wedi gorffan o'i ddifen yn y ceg, sa'n Mr. Ww, mae hein yn edrych a dda, yn dydyn. Na chdi, Hywel Gwynfryn. Sa chdi licio cael ei hein I de, fysa? Gei di hwyl yn bita hon. Bentra I di fydd I wrth dy fodd efo'i boi.